Ha. Namo den Samsir, pareman komplek, urang tahu sado ya. Iya. Ang ka lewat. Iya, aku ado perlu, Bang, ka ujuang. Ha. Kalau lalu siko daerah ko, bayia. Bah, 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 leh. Udah 17 tahun aku tinggal di sini, nggak ada yang bayar-bayar, Bang. Kini, jo den bayia. Kalau nak, ndak buliah lalu doh. Utang sinan liak. Jauh, Bang. Bayia, capek. Pado dek, dek bayang, Bang. Tahu ya sih, ha. Aja lewat urang bagak siko. Eh. Ada aja. Ini untuk bayar parkir. Capek lah. Tunggu, Bang. Ayo. Ini, Bang. Dah, jalan ya, Bang. Eh, eh, tunggu dulu. 2.000. Ang cak tukang parkir ko?